Khursa kubui life partner ni sinimung bo mahai nung saidaman Manya hingke nung o video nai saiman nai o video no payasak nai tongdi. Khursa kubui partner ni sinimung avano je partner eba je hamsakma borok nini khasiyo fanangge sekang nini kepalno eba nini kepalo kiss khainai salbum no nini yak de karei buini buskango joto jagawano publicly nini yak romnai nini yak kono dino fana yakar kalat teka shakok je borok no kubui ke hamsaknai eba kubui partner bono no tongi always no proud nai boni ni life bo always no kaham ketlang namu chungnai te bonek no lucky feel khaine sak no nang bini life bo tongmani bagai je borok no kubui ke hamsaknai bono no goi nini family te nini bagai mutai ni thani eba kai thorni thani suri nai eba khulum nai ठीक no bono no kotor kok saya bonang bai kaham ke no funugi manya kaham sakat langi manya dam ni sakau no shopping khaidi manya je ning dam ni man yang mani no ri manya tofano bono no kubai ke hamza go hingke hanyu shijagi thangnai bini tomung cha mongono tai kasha salbum no ni yagro moinin logi wo tongnai je ning ni dukho kosto jora woni ni logi re nai ning je fru dukho ngai tongo afuni ni logi tongai no bandi nai abo hayeng nai khoroksha kaham eba kubui logi song eba life partner te borok proof khayo je ang alka borok hai ani bukha hamya no ni condition hamya wa eba jora hamya wo yakari thangnani bonono always no support khainai ni career of fanang thung te alka jaka fanang thung bonono always no logi re nai te bo feel khai gelak je ning saichong ni langma bo thangai tongo eba ni cost bil man te ning parangai tongo hanai bonini logi tongnai bonono support khanai ni joto decision no ni joto life choli tongma jora bonono always support khai tongnai te ni logi always tongnai je sepano jora hamya eba tough situation phaitung bonono kun dino fana yakar klak ani ko khanawe baksa borok khankana je omo hairok basudu perfect borok shimi sengo perfect borok shimini boni quality o simi se tongo tofana khanadi ko khingke perfection ya je borok ni angkok sai tongo eba je logi song je perfect partner ni ti angkok sai tongo I a borok bo perfect anggalak bo unperfect angnai bini thani bo koyekta unperfect tongnai to borok ke borok mone chujo jakano perfect angai manja sang sak se perfect try ma khaine perfect angnani bagai chini logi songni bagai tofano khnadi sing ama hai borok nutungna sekang sing sak pangno se sekang thikma khaigra nai sing sak pang sekang try khainai sing perfect nani bagai je ama hai borok nutugi tongmani sing bo ama hai no nani try ma khainai sing sudu sing simino doge sing hami angai sing sim ka hamno doge choglak sing bo borok ni bagai ka ham angnai bo ching bagai ka ham angnai ama hai nutugani nangnai sing bo perfect ma angnai perfect angai manja fano perfect hai ke try ma khlainai te hard work ma khlainai kaham ki treat ma khlaine borok no respect ma rinai priority ma rinai eba soton se pulao ma to ni nai je nang borok no to ge tongo nang same thing ma angnai misunderstanding te walai mung joto ni halo gono tongo sudu a misunderstanding te walai mung bai halo joto bai te thanye ble kabama borok no misunderstanding te walai bo relationship no eba kaham ke tongo apan bagai no misunderstanding joto relational tongo abo sakpang se thika tongani nangnai kaham ke tongani bagai relationship tam ni bai ba jefro borok ni tomung selai jago jefro borok ni tomung hamya ngai thango o borok nang mai tongna simusung ya bin tomung se alka bodang mai musum jake tongani hingke nang bahai ka tongi manai ba bahai ke bono force klai dewi tong manai relation no abo ngi maya abo impossible haya diba abo sung joto no saiman kaham ke ma to ni nai jai khe nai koli ma tong nai bo jaga o derai thangna abo nang phan saimanglak abo ni bage no kaham kai kene ni site no 100% way halok no je jaga je joro bani nai tong azora kene no 100% way kaham ka bujilai tongani nang nai hai hingke se relationship kaham ke choli nai tini bagam sung kha khlai no tini ben jaga gana hanai judi shen tini ben jaga tong please ke je man sak share khlai di like khlai di comment khlai di je man sak je video nai tong nai comment khlai di te no rok nongni be soja ka ever relate khai man ka hingke please ke comment khai sana ta pok di hamba jotono kaham korong tong